Gustavo Adolfo Claudio Domínguez Bastida, más conocido como Gustavo Adolfo Bécquer, 1836-1870, fue un poeta, escritor y novelista del romanticismo español. Hoy en día es considerado una de las figuras más importantes de la literatura española y es posiblemente el escritor más leído después de Cervantes. Adoptó el alias de Bécquer, tal como lo había hecho su hermano Valeriano Bécquer, un pintor. Se hizo bastante famoso durante su vida, pero fue después de su muerte que la mayoría de sus obras fueron publicadas y ganó todavía más relevancia. Sus obras más conocidas son Las Rimas y Leyendas, un conjunto de poemas y relatos, reunidos en uno de los libros más populares de la literatura hispana. Citas célebres de Gustavo Adolfo Bécquer. El amor es un misterio. Todo en él son fenómenos a cual más inexplicable, todo en él es ilógico, todo en él es vaguedad y absurdo. Lo que ha sido no tiene razón de ser nuevamente y no será. El alma que hablar puede con los ojos también puede besar con la mirada. Mi cerebro es el caos, mis ojos la destrucción, mi esencia la nada. Me cuesta trabajo saber qué cosas he soñado y cuáles me han sucedido. Mis afectos se reparten entre fantasmas de la imaginación y personajes reales. El insomnio junto a una mujer bonita no es seguramente el peor de los males. El que tiene imaginación, con qué facilidad saca de la nada un mundo. Poesía es y no otra cosa esa aspiración melancólica y vaga que agita tu espíritu con el deseo de una perfección imposible. Los suspiros son aire y van al aire. Las lágrimas son agua y van al mar. Dime, mujer, cuando el amor se olvida, ¿sabes tú a dónde va? Los sueños son el espíritu de la realidad con las formas de la mentira. Necesario es abrir paso a las aguas profundas, que acabarán por romper el dique, diariamente aumentadas por un manantial vivo. En el majestuoso conjunto de la creación, nada hay que me conmueva tan hondamente, que acaricie mi espíritu y dé vuelo desusado a mi fantasía como la luz apacible y desmayada de la luna. Si pudiera hacerse la disección de las almas, cuántas muertes misteriosas se explicarían. Dices que tienes corazón, y solo lo dices porque sientes sus latidos. Eso no es corazón, es una máquina, que, al compás que se mueve, hace ruido. Yo tengo fe en el porvenir. No digáis que, agotado su tesoro, de asuntos falta, enmudeció la lira. Podrá no haber poetas, pero siempre habrá poesía. Paseando por entre la indiferente multitud esta silenciosa tempestad de mi cabeza. Yo no sé si ese mundo de visiones vive fuera o va dentro de nosotros. Por los tenebrosos rincones de mi cerebro, acurrucados y desnudos, duermen los extravagantes hijos de mi fantasía esperando en silencio que el arte los vista de la palabra para poder presentarse decentes en la escena del mundo.
La soledad es el imperio de la conciencia. Y el pensamiento es necesario ejercitarlo, se debe cada día y de nuevo pensar, para conservar la vida del pensamiento. Todo es mentira, la gloria, el oro. Lo que yo adoro solo es verdad, la libertad. Necesito descansar, necesito, del mismo modo que se sangra el cuerpo por cuyas henchidas venas se precipita la sangre con pletórico empuje, desahogar el cerebro, insuficiente a contener tantos absurdos. La imaginación de los muchachos es un corcel, y la curiosidad la espuela que lo aguijonea y lo arrastra a través de los proyectos más imposibles. Nosotros esperaremos regularmente a que se haya borrado la última huella para empezar a buscarla. Ese soy yo, que acaso cruzo el mundo, sin pensar de dónde vengo, ni a dónde mis pasos me llevarán. Cada mujer tiene su sonrisa propia y esa suave dilatación de los labios toma formas infinitas, perceptibles apenas, pero que les sirve de sello. Mientras tú sientes mucho y nada sabes, yo, que no siento ya, todo lo sé. Podrá nublarse el sol eternamente, podrá secarse por un instante el mar, podrá romperse el eje de la tierra como un débil cristal. Todo sucederá. Podrá la muerte cubrirme con su fúnebre crespón, pero jamás podrá apagarse en mí la llama de tu amor. La soledad es muy hermosa, cuando se tiene a alguien a quien decírselo. Francamente hablando, hay en este mundo desigualdades que asustan. Tú sabes y yo sé que en esta vida con genio es muy contado el que la escribe, y con oro cualquiera hace poesía. El amor es un caos de luz y de tinieblas, la mujer, una amalgama de perjurios y ternura, el hombre, un abismo de grandeza y pequeñez, la vida, en fin, puede compararse a una larga cadena con eslabones de hierro y de oro. Llora. No te avergüences de confesar que me has querido un poco. Iluminada por el rojizo resplandor de la hoguera y a través del confuso velo que la embriaguez había puesto delante de su vista, parecíale que la marmórea imagen se transformaba a veces en una mujer real. Parecíale que entreabría los labios como murmurando una oración. Ansia perpetua de algo mejor, eso soy yo. Cambiar de horizonte es provechoso a la salud y a la inteligencia. Cambiar de horizonte es provechoso a la salud y a la inteligencia. El espectáculo de lo bello, en cualquier forma en que se presente, levanta la mente a nobles aspiraciones. Dios, aunque invisible, tiene siempre una mano tendida para levantar por un extremo la carga que abruma al pobre.